lagi dicari sama bapaknya Eki. Jangan ketipu Mbak. Vina sama Eki nggak digeret pakai motor, tapi tangannya dipukul pakai balok Mbak. Iya, sabar deh. Jadi Kalau sekarang digeret yang pakai tenang. motor pasti dedel semua kan Mbak. Iya, Ini percaya, Mbak, jasadnya percaya. enggak kan Mbak. Iya, Mbak percaya deh, Mbak percaya ya. Jadi yang tenang di sana ya. Ini lagi diusahain sama bapaknya Eki, sama Mbak Andeng, semua lagi dicariin. Sama Hadi juga lagi dicariin deh. Jadi tahu Hadi kan? Nikah sama Eki tuh Iya, Mbak. tahu. Vina tuh udah mau serius sama Eki Mbak. Vina mau ketemu mama Mbak. Mamanya susah, mama di sana nangis aja kasihan. Jadi nggak boleh kayak gitu, mama juga kamu